A sério? Mas Joceline, bo ka ten vergonha? Joceline, Joceline, ben li, ben, ben li. Joceline, txiga kaza es ora li. Pa sa ta odjau na internet. Bu ta da pa Joceline, kala boka. Quer dizer, gosi música ku faze ku Rods é um erro ku faze. Yo, yo sou hipócrita, eu juro. Ah, foi mãe fla pa nka faze kel música la mas, pamodi ma n ten mensagem pa passa. Ki mensagem pa passa? Ô Jocelyn, agradece Rodney. Pamodi Rodney entrou di sukuru. Bo bu sta na sukuru. Não, eu, pelo amor de Deus. Internet é demais, ah. Ai, e tem mensagem. Que mensagem que tá passa, minha irmã? Não, eu identifico Jocelyn ali para dentro, para mãe demais. Pô. Tem um ditado português que tá fla, quando você ajuda um coitado, no final o coitado vai ser tu. Pamodi, meninas, a hora que alguém mo, que alguém ama sair de merda, na fim, bu que tá ficar na merda. Pamodi ta pintxau pa la. Ou midjor, ta tenta que ta consegui. Pamodi ora ku ta da algen mô, Deus ta abri porta pa otu ladu. Abo Joseline, pa bu ta skankara pitada na Insta, na TikTok, ta stankara kadera, bu ta subi riba palku nunpriti pa ben fla ma matagal. Ma foi un eru! Joseline ba paga kel intrivista la, bai. Joseline, pelo amor di Deus, eu kala. Ka, si bu sa ta buska kela pa bu parse, ba ta parse di pior forma. Nha mana, kala. Ah, gotosa, kuze ku ten a ver ku isu? Shh, nada ka ten a ver, mas sta na internet, kau sa ten, é pa nu kume. Pa Jocelyn ben fla ma matagal, matagal, N ka sa fla nen di Rodi, N sa fla matagal ma é un eru. He! Ah gotosa difendi Rod Rod Rizzo Rod nem ki sa txomal nau N sa difendi Matagal minis Matagal é é é fora di é é ka ten é otu é otus 500 minis Matagal é otu vibe é otu adrenalina é otu kuza é otu eh nos nunka mas Laba boka i bu obi laba obidu nunka mas ko falan di matagal nunka mas podi fala di rodney po matagal e di nos tudu e ka so di rodney e di nos tudu por isso ki matagal dja sta na seti ta ba vindi ta sin inda po e di nos tudu Forti eru ki Deus sabi. Eru trazeu fama, trazeu vizibilidadi, limpa bu nomi suju ku tinha na merkadu, trazeu rikunhisimentu pa otus artista odjau apoia ma bu ten, ma bu, ma inda bu sta kapaz di fazi sertus kuzas. Eru! Po fla ma mamai flau, po Joseline, oi Eli! Oi Eli, Joseline sta kansadu. Salve família! Kles mano, punga MC Pícaros Pica. Antes de começar o vídeo, família, inscreve no canal, comenta, compartilha, deixa aquele like para subir retenção no YouTube, família. Sima bu sabe, nós está um bocado afastado do canal. Então, esse tempo, nós está de volta pouco a pouco, traz uns vídeos ali para nós. Sima isso fica ligado. Desculpa, aquele treta que está acontece gigante entre Rhodes, Willis e Joceline. Sima bu ten stadu ta odja, é un kuza ki sta ta kontise mésmu fudidu na redi sosial. Kuza ki pasa? E Jocelyn ba na un programa undi ki el perguntadu sobri kes múzika zum zum ki da txeu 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 polémika, txeu riperkuson. Nton Jocelyn atxa tipu, el fla ma el fika tipu pa baxu pamodi kel múzika, bu ta ntende un kuza? Komu Rodis ka kurti nen un poku. Rods mesmo fika xatiadu, ofendidu ku Joseline sobri kel múzika Zum Zum. E sima bu sabe, Joseline tanbe ka partisipa na kel klipi Zum Zum e é só voz ki el poi. Nton, Rods fla ma el ta paga-l 50% di tudu, ka sabe si é akordu ki es ten. Tudu bes ki múzika bai ten xis mil ô xis milhon, kantu ki es ta dividi la entri es dos, N ka sabe. E el fla ma na show ma el paga-l 50%, 500 euros e pa el ba kanta kel un múzika. Mano, sta karu, oh. 500 euros pa toka un múzika, pá, kuazi saláriu di un mês, kuazi un un saláriu di un algen na Purtugal, metadi di saláriu dja. Sa intende? É muitu dinheru. Nton, kuzê ki ten stadu ta pasa en tornu? Mano, sô un vídiu ta sirkula na redi li, undi ki Rodis mésmu ta koba Joseline mésmu sô fedi, mano. Mano, me ta koba mésmu. I kuzê ki sta ta pasa é un treta jiganti entri Suká, si bo gosta di Suká, un promotor di festa, mi ka gosta di festa Suká, N ta fla nhos klaru, mi ka ten nada aver ku Suká, nada kontra bo, ma mi festa N ka gosta nau, N ta fla klaru, nada kontra. Un dia N pode bai, N ka ta fla ma N ka ta bai nunka pamodi vida kuzê. Má N ka gosta di bu festa. Mi ta, mi é papu retu nha brother, mi N ta da papu retu. N kustuma bai Love Cabo Verde, má N txeka modi, modi organizason, N ka kurti. Nton, kuzê ki sa ta pasa? Nton, entri Rhodes Jocelyne, na nha opinion, tudu dos sta eradu na sertus pontus. Mas, Jocelyne, si el dja seta faze parti di kel rodíziu, batué, dja faze, dja manda pidi kel pizza, dja kume kel pizza, dipôs el ta ben fala mal di se pizza, di kel pizza. Nton, sima bu sabe, Jocelyne I monti mudjeris tanbe sa ta ataka Jocelyne pamodi Jocelyne ora ke ta ba atua na palku senpri ta atua ku un ispuzison mutu grandi i txeu sensual i shortinhu di bikini e tudu kela nton ke fla ma kel muzika undi ke ta fala di kalsinha na txon kalsinha pa riba kalsinha pa la kalsinha pa skerda pa direta pa e ka segredu pa tudu algen ki tudu algen ta vivi kel vida la i Mano, u ki Rodis fika txeu xatiadu ku Joseline, undi Joseline fla fla ma e txora. Joseline, txora di kuzê, Joseline? Bo si akontise kusa más pior ki bo sta, ma nen bu ka txora, bu sen txora pamodi un múzika, pamodi un múzika. Na modi, Joseline, na modi. Na, ko, ko falta Rodis ruspetu. Sa undi ki Rodis más, Rodis ta koba Joseline más so palavron mesmu. Na modi, Rodis, bo é runhu tanbe, ko fla-l si no. Sinon, El é un mudjer, el ta atxa ma el é un sexo frágil, ma bu sa ta fala ku el kel kuza la rixu di mau, Rhodes. Bu ta ntende un kuza? Mi ta atxa ma txeu palavra ki Rhodes fala sin sin é ka nisisáriu, mano. Bu ta ntende un kuza? Mas a ve na momentu di aflison bu ta fla i bu ta kaba pa fika fudidu. Undi ki Suká faze un post, Suká ta fla ma inda ma un algen ta falta mudjer, ma txeu mudjer ta difende. Ten mudjer ki sta kontra Joseline? Right. Sa mudjer ki sta favor di Joseline? Ba ta intende. E é un bagulho mesmo komplikadu, fãs ku fãs ta entra em atrito, artista ku artista ta entra em atrito. Mi ta like de shit, o ki nhos entra em atrito mi ta fika txeu kontenti, pamodi nton redi sosial mesmo ta pipoka. Sima povu kabuverdianu gosta mesmo di fofoka. E é, é fixe, brother. É fixi odja un riperkuson jiganti na kuzê ki sa ta pasa. Mano, kuzê ki N ta da nha opinion? Josilini li sin sin é ser un bokadu ipókrita pamodi dja kume di kel pon la. Nton, é ka ten nada ki ben fla ma el rapende di faze kel múzika la si el da-s raís, el kanta kel stilu di kel múzika la, el vivensia kel stilu di kel múzika la. Na modi? Josilini! Oh! Rapende kuzê? Pa ke txora leti derramadu? Bo si bo olia kebra dje, sui pa sui pa frenti, bai embora. So ki Joseline el fika ketu, mi N ten gana obi se resposta di Joseline undi ki Rodis ta fla pia pa maga kel pia puta ki pariu ma kel Rodi txoma-l di kadela. Xii nha gente! Bagulho sta pesadão, bro. Sta pesadão. Fica ligado, mano. Mas nunca esperava, nunca esperava, nunca esperava, nunca esperava, nunca esperava, nunca esperava. Até Deixa-me ler aquele post de Jocelyn hoje kel ka txora bo fla Desculpa Cabo Verde bo tem gana tem vergonha canta Zuzu Leba pa puta ki paril Zuzu é maior oração ki eu fazer nesse vida Boca sem mãe. Ya família, e kel é último post ki N sa faze sobre sena Jocelina, sobre un fla nhos ma kel post di Suká li e é último post ki N faze sobre un fla nhos o seguinte, ki algen ta ben na na entrevista ta fla mi txora, mi txora na hotel so di vergonha di kanta un múzika, imajina algen ta fla mi txora, nen algen ki dadu kasubodi, nen algen ki dadu na ku ka sa ta txora, sa ta labanta, sa ta vense. Algen ta fla mi txora di vergonha di kanta un múzika. Nton, é sô pa nhos, pessoal. Ami N ben sô pa mostra nhos ma ves é ka pamodi algen ta krê ribaxa artista ô pisa otu artista. Ami ta sta na nha kantu, ami ta pasa otu algen, ma bu ta ben gósi sta li komu artista, bu pega nha trabadju ki nu faze mi ku bo pa bu. Família, sima sa fla nho, mi ka ten nada kontra Xilini, ka ten nada kontra Rods, nu ka ten un amizadi, nun vinklu mi ku es dos, ok, pa atende nun kuza, N ka ten nada kontra es y es é dos artista, pa atende nun kuza, N ka ten nada kontra bo, N ka ten nada. Favor abo, inton kuze ki sa ta pasa e un mal entendidu entri nhos dos e sena ki nhos tinha ki falaba i nhos dos nhos ten ki entraba un akordu o ke ki sa ta pasa ma so ki Joseline faze un sena ki fika txeu fatela pa e ba fla undi ma e txora ma e txora pamodi e kanta kel muzika la mi kel parti la N ta atxa mintira i e faze pa txoma mas atenson se atenson ki dja bu kre Joseline dja bu parse realmenti i N ta spera ma tudu kuza ta ta rezolve entri nho la Joseline bo é bunita bo é gostosa bo é top bu sai Cabo Verde interu ta kre. Jovens di Cabo Verde interu ta kre sta la, ta kre konxe-u realmenti. Tu é kes produtu di bu beleza la. Mi tanbe, si bu da un xansi na kel feiu li, ta ser inportanti. Ma N sai ma bu ka ta obi vídiu di kel feiu li, nton N sa ta fla-u di kara. Joseline, abo sima dja N fladu na otu vídiu la, Oji en dia pa tenta konserta mundu ô pa tenta konserta jovens di oji en dia é sô ku milagri di Kristu, é difísil. I pa bu ten un papel fundamental pa kanta ménus múzika di makriadesa, sima N ata fla na kriolu, nha amiga, bai igreja, tenta konserta bu pasadu, tenta vive un prezenti di lus, un prezenti ku Deus. I N ta spera mu ten Deus na bu vida, mu sta faze txeu orason, ka sô pa bo, pa Rodis tanbê. E bu sabe si múzika ki nhos ten stadu ta kanta ma é ka múzika pa txeu sosiedadi konsumi ô ate ma é múzika sin pa festa múzika pa alienadus pa ta intende un kuza é múzika di vibrason kela ki mundu kre é un pedrinha múzika di xipa di ba pa matu nu pila kabelu é kela ki múzika di oji en dia sa ta viraliza su ba kanta un múzika konstrutivu un múzika ki ta fala realidadi. Ningen sta i pa bo. Pamodi mundu sta jovens oji en dia sta ta vive se realidadi, es ka obi muzika di se realidadi. Es ka kre obi muzika fora ses padron di vida, o te. Jovens kre tudu ke bebe, ke xipa, ke sta na matu un simana, kre vive vida loka sen durmi. É kela ki es kre, é kela ki mata kalsadas. Nton é kela. Joseline, bu ka tinha nada ki tenta diminui muzika zum zum pamodi kalsinha na txon bu poi mi asin. Nton. Foi skese. Xame lê un pontu di parti di un influensiador di Kabu Verdi, un promotor di festa ki txoma Suká. Nada kontra. Nada kontra ninhun kin sta li. Mi N sta da nha opinion. Inprisionanti arti du kara. Yo, ol si sinhor Rodis Ruiri ku Suká ku Jocelyn Papa. Primeru arti Rispeta pesoas. Oh, xe. Su ka bo ta ruspeta tudu kel algen ki ta bu festa? Ah. Forti fala merda, dipos ta ben pidi diskulpa. Ta txoma mudjer di tudu nomi inda munti otus mudjer ta di. Ah, kel sinsinha fala sertu, po Rodis tanbe, Rodis, la sinsin tanbe bu kobal tanbe, bu kobal tanbe, rixu tanbe, ya. E nu ka mutu ta ofende mudjer po, pora, pa fla un kusa, mudjer é sabi ti di mama, sen mudjer omi ka ta da pa sta, manu, kredu manu, sen mudjer nu ka ta da pa sta, mudjer, mudjer é trintxanti, marinhanti ki da gostu pa tudu mundu nha manu, sen mudjer omi ka ta konsigi sta, mudjer é lus di nos vida, mudjer é disgrasa di nos vida nha manu, e otu é sertu, ma rola sinsin. Na roda bu é mó tanbe nha mãe, bu da Jocelyn beijo da sinsin, bu da-l beijo, bu txoma di kadela, bu txoma di pia, na ka ta da pa fla-l sinsin, mas e Rodis fla ma u ki dja fla dja fika fladu, ka ta da pa tra. Nton, Rodis, alvês xa no papu retu li, bo é un artista txeu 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 polémiku, txeu polémiku, sen papu na língua, sen filtru, ta da papu, ta da papu kel ki ta pensa mesmu. Mi N ta atxa ma un di kes artista más papu retu di Kabu Verdi é Rodis, bro. É kel úniku ki tipo ka ta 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 dibati sertu ku sistema o até é un jovem papo reto, nada kontra, mi kada un tevi se vida, mi ku Roger nu kustuma papia si, ma la outro asuntu, é ka nun asuntu di múzika, nton mi nta atxa ma el é papo reto, el ta fala kel ki el ta pensa, isu é inportanti mano, bu ten bu opinion formadu na dubs, entende, ma bu ten ki ta pondera palavra ki bu ta tra di bu boka, si kre minina é vadi o é ta fika fali ta fasi vida ki ka, whatever, bo ta ntende, mas mi nu se ki nta fla. É ka po kuspi na pata ki bu kume. Joseline foi falsa la realmenti ku kel projetu di Rodis Will. Monti algen dja skeseba Joseline. Nton kantu ki da kel un zum zum kai dentu di obidu, kai bo dentu di obidu, nton bu ka ten nada ki reklama. Si djo kume di kel dinheru, skese, fui. Manu, kel-li nhos manda pa un MC Pika dos Pika, sugunda parti di vídiu. Manu, bo ki odja vídiu ti fin, kualker asuntu, manu, manda bai Pika dos Pika, nu ta aborda, nu ta traze, sabe kual é, sabe kual é di koreria. Nos é nos por nos, Deus ku nos, fika ligadu, N ten posta más vídeo, bu ta odja kual é. Fui!